hapon mga kaaksyon, alo kita ngunyan nin Lunes, Petsa 17 kan bulan kan Mayo taong 2021. Kami ang sa indong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Ako man po tabi, Joshua Martinez Jr., ang sa indong Mr. Siram. Ang programang iniatod sa Indo kan ako Bicol Portilis, as iniman ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang, tabang, ora ora mismo. mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon, partner, maray na pagkahapon. Masiram na hapon, partner. Although kita ngunyan nin Lunes po ng tanin, pano nin pagtabang para sa isa mga kwan muna kababayan. kita sa mga maray na barita. Si Madi palan, si Madi na Rabia Mateo, nakalaog kan Pilipinas. hanggang sa top 21. Correct. Pero day na Santo sinwerte. say partner, siguro yun talaga ang sa Pero ilang kapalaran. ginibo manggabos ni Mading Rabia. Correct. So kakayahan niya. Di man makaantos partner dyan sa Miss Universe Padre. Kaya lang, Tumayo yun ang kakayahan. anong pagsasabi ko, partner, sa pagtubod ta bilang mga Bicolano, mga Pilipina, mga Pilipino, ang pambato ta kang Pilipinas, matibay na. Pero para Magayon sa na. tuya partner, siya pa din ang winner. Kaya lang, sa bilog na kinaban, gulpi pang mas mga Correct. matitindi. Puro man ito mga matitibay. Panapanahon lang. Di bale, basta ang importante, pagrepresentar ni Madi, Rabia Mateo, and kuyan, Pilipinas. Congratulations pa din para sa iya. May mamundo man na bareta, partner, kaining mga weekend. Tango niyan, Lunes kita ay medyo makaturo-triste ang mga pangyayari sa Israel and Palestina. Correct, grabe. Pati sa Mga mga aki, aki partner partner. na daing muwang, Oo. nagkadaran-yaran. So yan, ang mga kwan sa kinaban kung kita digdi busy sa COVID, duman sa inda busy sa gira. Correct. Ang mga pagpasabog, partner. Yan ang mga makamundo partner na sa tao kang pandemya, igwa pa man giraray nin mga arog kaya na pati sa mga daing muwang na mga aki, nadadan nga Yan partner. talaga ang kwan kan gira, naturalis sa kan gira, partner. Bueno, kung duman may mga pasabog na nakakagandaan digdiman sa programa, tabang ora mismo ang mga pasabog na mga ta, partner. padagos na mataunin pag-asa asin dugang na buhay. Pasabog nin pagtabang, pasabog nin pag-asa, pasabog nin sorpresa, tablet, cash. Siyempre, ato diyan mga kaaksyon ni Congressman Saldi asin ni Congressman Pido kan ako Bicol Party List. Tabang ora mismo. Correct. Yan. Punantahan pagtabang ko niyan mga kaaksyon, makasabay ta si Kim Serrano kan Barangay Binanwaan, Legazpi City. Maray na pagkahapon tabi Kim. Maray na hapon man po. Yaong kadigdi, ano lamang an, kumusta ka ngunyan? Ano ang sa imong kamatean? Okay lang po ako sa ngunyan. Yaw na ko. Makistorya hido tabi kami, Kim, ano ang sa imong kamatean? Taano ta nagrani ka sa tabang ora mismo? Ano ang hilang partikular? Dakul po ako ki mga hilang. Igwa po ako na skin problem tsaka naaraman mi po na may sa puso man la po ako. So, piraan aki mo tabi, Kim? Tulo po. Tulo. Ano ang pagkabuhay ni Mister? Tricycle driver lang po siya. Tricycle driver. So, kasuari nagpuon iya na kamatean mo na skin asthma or skin problem, tapos iya na sa puso. Ang skin problem ko po kang pag aki ko sa inot ko na baby. So, nagluwas iyan. Ibig mong sabihin, nagluwas iyan ng mga... 2011 Iyan ang mga gatul-gatul mo sa lawas. hanggang sige niya ng dakul, sige niya ng lala. Sa sarong aldaw, mga perang beses siya gumatul, buda, na-observar mong nagdadakul. Yan partner si Kim, nailing ta sa screen, yan so mga, ayan o, so mga gatul niya sa liog, kung ano. Pag araw kayo Kim, tabing nagagatol ng mamatean mo, so sobrang gatul, ano ang pagigibo mo muna sana? Ora, nagkakagaw lang, sige lang kagaw, malugmok. Ora. Daing mga kuyan yan, partner. Kim, supiga aplas baga na mga ointment? Or... Igwa mo po kaso, di manggiraray. Garo day, Maplas ka maali siya na mga pirang oras, mabalik manggiraray, magatulon manggiraray siya. ano daan, sabi kang doktor, ano daan kaipuhan tanganing paramihan or talagang mawara na yan sa lawas mo? Kang pagpader mami, nagtaw siya kay mga tigi-inom tsaka tiga-plus, di manggiraray. Di ko... Dahil man giraray na hali. O baka kaipuhan siguro, sustinido. Oo. Kasi kung minsan partner, ang arog ka ng mga hilang, o di, rinisitahan ka. Yung si primerong bulong mo. Kaya lang, pag naubos mo ito, na dahil mo sinundan, mabalik na naman.
ang pagbulong kaya gayon partner kan mga arog ka na ilang dapat suduro diretso baga. Siyempre, hanggat day kaya Continuous, nga, ano? oo, kaya day siya mahali-hali kasi itong biga-apply, panggadan ito kan mga bakterya. Ngunyan, kung day mo masustain, mabubuhay Mabalik at na naman. mabubuhay pa din. Tapos ang aram ko pag arog ka ng mga ilang partner, may mga ipinagbabawal yan. So sa pagkaon, Oo, bawal itong mga malangsa. malangsa, Manok. itong Mga ano pa yan? nakakaparara, di ba? Mga pamparara. Oo. Ayun. Day Bawal Kim, yan sa ko. pag kwan nagkakaon ka kan mga mararang iyan. Iyon, nakakaon ako, pero kang pagbawal ninda sa ko, day ko naman tiga, paano, dakulon siya ng mga triggers, mga alpog, mga sahayop, mga No, balukag, yan, saro pa yan partner. Bawal an may mga ayam ka dyan, urikos ka. Bako daw dahil, sabi mo na istorya mo ka na kami nagbisita sa imong harong, dahil ka na nagapara luwas ni harong. Ano ang nagiging rason kung natabo mo magluwas? Iyon na nga ni pwede na sa skin ko. So nasusupog ka. Natay to. Baka gulping para libak duman sa palibot ninda partner. Mm. May na-mentionar ka partner na may nabanggit sa imo kan actual na interview mo duman? Oo. Na dahil ka na nakduluwas, na garipig, rarayo mo sa diri mo sa mga tao, natatabi to Kim. Nasupog ako. Nasusupog ka kaya na pigbubuli ka ba? May nadadangog ka sa mga kapitbahay mo na or pigrarayuan ka? Day ma. Abo ko lang paano. Nailing ko partner so lawas niya talagang niya kung duman sa mga gatol, so mga nagda-dry na sa kumbaga iyang partner, skin. igwa man kitang mga naaraman ng mga skin disease pero bako arog kang kalala. Ini medyo kay Kim medyo malala na no. Oo. Kang panahon ba talagang malinigo ng kutis mo kaya garon gunyan, di mo ma-accept, di mo matanggap-tanggap na aron kayan. So makiistorya daw tabi kami Kim. Ano itong mga worst na nadangog mo sa ibang tao? Wala man. Pero Day lang ko nagluluwas. Taabo ko nga na may So gusto mong makadangog sabihin, ako na. Kim na-depress ka na. Na-depress. nawaran ka na ning ano na Pero parang nawawaran kang pag-asa. paano mo survive ang roal daw? Pamilya. Ha? Since pamilya ko, sindal nakakaintindi. Sinda na lang. Siyempre sa mga aki. Na-mention mo na nadidepress ka, pag-arog ka yan. So, ano ang mga naglalaog sa isip mo pag arog kayo nagari? Sobrang Nawawalan kang gato, pag-asa. nawawaran kang pag-asa. Marap. May na-mentionar ka partner na garo na isip na ni Kim na tapuso ng buhay niya. Duman sa interview. Nag-abot iyan sa punto sa imo? Hindi. Ah? Pag-arog kayo na medyo ano, dapat positibo ka lang sa buhay. Oo. Inot ang mahal na Diyos partner. Oo. Pero ang aki mo tabi, Kim, Tol. tulo. Na paano mo inaasikaso kung ikasika ng mukmuk, Yung sa inda na lang ang ano ko. ang focus mo. Oo. Basta dahil ako nagluluwas. Maluwas man. Ako maduman lang ako kay ma'am. Ang pagiging tricycle driver, gura ano man ang kita, Kim, kan pagiging tricycle driver sa maghapon. Depende man po. Pero bako siyang bastante para sa mga aki, tapos siguro pambakal pang gulong. Sa mga namamatayan mo yan, kumusta ang ano sa imo ni Agomo? Dahil man na pagbabago? Wala ma'am. Okay pa man ang pag-asikaso? Sa inyo man ako tigpapabaya. Oo. So medyo mahirap lang sa sitwasyon nindong niya na ang kapos a buhay, tapos gusto mong marahay ka. So, ano mo yan mo tabi, Kim, na mangyari? Tanagranig ka ngunyan sa tabang ora mismo. Gusto ko po na matabangan ako sa pagpabulok. Ito partner, ang kamamutan ni Kim, na matabangan siya ni Congressman Saldi, kan ako Bicol, kang tabang ora mismo na mapabulong. Oo, at saka para ma-determinaran talaga partner kung ano ang hilang na yan, tapos ano ang mga Kasi bulong na para na-mention dyan. partner ni Kim na nagpabulong na siya, nagpailing naman siya sa espesyalista, pero garuda, igo siya ning sa diring pag ano, na parang Garo day nag-epekto. dahil nag-epekto sa mga Aram mo partner, kung minsan, may mga kuwan man kaya na, halimbawa, primerong check-up.
primerong bulong. Medyo dahil mo mamamatian pan epekto tulos eh. Oo. Dapat talaga pang matagalan. Budaan, sabi nga ni Kim, dahil niya man nasusustain. Na-sustain. Oo. Yun Kaya, itong pinaka-kwanduman. because nga ni partner, may kakapusan Oo. sa buhay. Kasi Kaya, yan ang mga arugan talaga dapat sustinido, mantinido. Yan na medyo tangaring mag-epekto. yan, Kim, nakaabot na yan sa karaman ni Congressman Saldi. Actually, partner, kaput ko na ang sobre. Tayo ni partner, inassess na kung ano ang sa imong pangangaipo. So, ini partner, nakabugtak digdi, medisina, as in laboratorio na available sa BRTTH. So, gabos tabi, Kim, na kaypuhan mo sa laogan BRTTH, si Bulog, laboratorio, tanganing mailing kung ano talaga ang yaw dyan sa dadaraw imong siya hawak. dumang partner. Ipapacheck up siya Kasi duman. partner, pag araw kayo ng mga skin diseases, kinakaipon eh, ECBC, kuhan sudugo partner, maraman Aram kung mo, ano. partner, kung kan naging aktibo na kita digdi, aram mo na mga Araram ko na terminolohiya. partner, iyan, sa kadakulang kitang mga pasyente And na nagahagad dahil ka din mag-adit tabang. Kim, atsan, may maalalay sa imo, dumaan, explikaran ka kung paano ini maabil and paano ini magamit. Oo, ini Kim Tabi, ini patunay as in access na talagang pagyaong ka na sa BRTTH, i-assess ka na ako Bicol staff. Dahil sa dumangki problema kung Dahil ano kang pa man problema. nababayadan. Oo. And aside ka yan, partner, Maliban dyan, aside ka yan, Pasok, ayan, Juday, Juday. and Aldwin. ayan, Ayan. may ano ni, food packs, Food partner. packs and water packs. Oh, water packs. Tanganing ini, sabi mo baga, may kakapusan sa buhay, sa pangural daw partner, maka dugtong lamang sa indong pagkabuhay, Tabi Kim. Ano ang masasabi mo, Tabi Kim, kay Congressman Saldi asin sa ako Bicol, kay Kong Pido? Salamat po. Salamat na maray. Ayan. So, at least this time, mababawasan ang sa imong pag-iisip na ito bagang, dahil mo aram kung mararahay ka pa or sa Tapos indang kung makuha baga dati wala kang kapuro pag-asa mo niya, at least igwa kanin pag-iisip na baka may remedyo duman sa BRTTH. Oo. So, iyo tabi yan, kimbit-bit mo ang pag-asa na ikamarahay sa paagi kan ako Bicol Party List. Paki-alat-alat mo lang dyan at syanta, explikaran kang maray ni partner at saka kan mga staff dyan kung paano iyan magamit. Mensahe mo po, Tabi Kim, kay Kong Saldi asin kay Kong Pido. Salamat po maray sa indong. Salamat. Ayan. Okay. Mga tugang, sa samuyang pagbubelta, magpapadagos ang ayuda kang tabang ora mismo kan ako Bicol Party List ni Congressman Pido Garbin and Congressman Saldico, and syempre ang sa indong pinag-abangan na mga pakonsuelong tablet asin kas sa pagbabalik kang tabang Ora mismo!